yes-wen ɣer temlilit-agi. Ad sen-iniɣ i iqeddacen merḥba yes-wen. Ad sen-iniɣ i wid akk i d-yusan, ama d tudrin i d-neɛreḍ, ama d iberraniyen, ad sen-nini dagi d axxam-nwen, ad sen-nini anṣuf yes-wen, ɛeslama-nwen. Ass-agi newweḍ-d, am akka d-yenna Muḥend, newweḍ-d ɣer taggara. Taggara, ncallah, mačči d taggara n daymen, mazal ussan, ncallah, mazal lferḥ ar zdat, ara ɣ-d-yessemlalayen. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-neɣ, ad ɣ-tessurfem ɣef le retard-agi, nerǧa ciṭuḥ BRTV wakken ad d-heggin iman-nsen. Am akken d-nenna yakan, ass-agi d taggara n timzizzelt-nneɣ, ara ijemɛen gar snat tudrin, gar At Xlifa akk d Buɛidel. Inebgawen-nneɣ n lḥerma, ad sen-nini merḥba yes-wen ay At Buɛidel. Am akken d-qqareɣ yakan, At Buɛidel d taddart-nneɣ tis snat, yid-sen i ncerrek amezruy, yid-sen i ncerrek akal, yid-sen i ncerrek aṭas n leɛwayed. Nessarem ad neqqim akka, nessarem ad ɣ-d-sdukkulet wussan n lferḥ akked lehna. At Yegreb, At Nẓar, Tiziṭ, smektit-iyi-d kan, Tiziṭ, Leɛzib, Bumesɛud, ad sen-nini merḥba yes-wen. Asteqsi acu d-yeqqar? Aksil yesɛa 6 n yiseggasen, udun ɣef tmeddakel-is Masinisa. Ma yella sɛan di sin 70 n yiseggasen, acḥal i yesɛa di leɛmer-is Aksil? Tiririt, 29. Ma tṣeḥḥa neɣ ala? Donc, dagi ad nexdem muɛadala, nesɛa yiwen n lmeǧhud, ad nexdem x moins 6 plus x égale 30, égale 70. Donc, ma nexdem x moins 6 agi, lmeɛna-s d winna i d l'âge n Massi. X-nni, donc, il représente l'âge n Massinissa. Donc, ma txedmem dinna, txedmem leḥsab, ad terrem lmajahil ar lǧiha, lmaɛalim ar lǧiha, ad d-tafem x égale 38. 38 agi-nni d l'âge n Massinissa. Umbeɛd ad nexdem 70 moins 38, ad naf 32. Surfet-aɣ kan mi d-nefsi la réponse, donc, d ciṭuḥ n leɣlaḍ kan i yellan, meɛna ad naf 32 ans i yesɛa Massi. Ma yella, ma i yesɛa Aksil, ma yella ur fhimen ara, zemreɣ ad ɛeddiɣ ɣur-sen ad sen-d-sfehmeɣ. Ar tazwara, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, merḥba yes-wen kenwi s tiliẓri n Berbère TV i d-yellan yid-neɣ i tmeɣra-agi n wass-agi. Nekkini s yisem-iw Nayt Muhub Tilelli, usiɣ-d si taddart n At Xlifa, taɣiwant n At Buyusef, akked ugraw-iw s yismawen n les encadreurs-nneɣ, tidukla tadelsant Asirem n taddart n At Xlifa. Ad s-iniɣ tanemmirt-nsen mi qeblen leɛraḍa n tidukla tadelsant Asirem n Yexdacen, imi d asirem i d aɣ-yezdin, d asirem d akken tamurt n Leqbayel ad tali u ad tennerni. F akken twalam, ass-agi tameɣra-agi newweḍ ɣer la finale n le concours éducatif intervillage iwumi semman Mémoire et Savoir Maɛtub Lwennas. Nekkni nwala d akken rrbeḥ deg temzizzelt-agi d tamussni, ur yelli ara s lmadda neɣ ahat d arrazen, imi arraz ɛlayen d arraz n tmussni, d arraz n wallaɣ. Ad s-iniɣ i taddart n Yexdacen tanemmirt-nsen ɣef leqdic-agi, d leqdic lɛali. Nessaram ahat tuddar nniḍen ad ɛanden ɣer wayagi, tamezwarut deg-sen d taddart-nneɣ, imi fkan-aɣ-d udem yelhan s lkunkur-agi, ula d nekkni ahat ayen ala ad nexdem akka, u nessaram-asen afud igerrzen si ar zdat ad xedmen akter n wayagi. Tanemmirt-nwen. Msaxir fell-awen, azul fell-awen, anṣuf yes-wen, tarbaɛt n BRTV ar taddart n Yexdacen. Tanemmirt tameqqrant imi tqeblem leɛraḍa-nneɣ, tqeblem leɛraḍa n tidukla tadelsant Asirem n taddart n Yexdacen. Merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ i tikkelt tis snat, tagi l'édition tis snat n temzizzelt-nneɣ, timzizzelt n yidles s umata, timzizzelt n tussna, timzizzelt anda d-nessemlalay aṭas n tudrin, anda nettɛaraḍ i wakken ad nesdukel, i wakken ad nennerni, i wakken ad nesnerni. Timzizzelt-agi-ni nwala-tt-id ilindi, nwala-tt-id aseggas-agi. Aseggas-agi nsemma-yas f yisem Maɛtub Lwennas, takatut tamussni. Ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-truḥem. Nessarem leqdic-agi-ni ad idum akka di tsuta ɣer tayeḍ, ncallah mačči dagi ara yeḥbes, ɣas ad nruḥ nekkni ad d-ilin wid ara t-ikemmlen, imi d leqdic s wazal-is, d leqdic amezwaru, icbi Rebbi, d leqdic amezwaru dagi di tɣiwant, ama di tɣiwant Iferḥunen, ama anda nniḍen, i d-thegga tidukla tadelsant. Nessarem ad idum, am akken d-nniɣ, nessarem ad t-nessemɣar ar zdat, mačči tmanya tudrin kan ara yilin. Ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi tqedcem yid-neɣ, imi d-tellam yid-neɣ almi d tura. Nessarem, ncallah, timliliyin nniḍen diɣen ad teḥḍer.